Dandang dundung, dandang dundung, dandang dundung. Dandang dundung, dandang dundung. Punya motor baru. Aduh. Punya motor baru sekarang ya kita. Ah, elah, kudu apik. Kita mau kita lapin dulu. Ora boleh pisan kena debu ini kalau gini. Oh. Biar montok, Neng, biar rezekinya banyak ya nanti ya. Jangan nyusahin. Enak ngojek punya motor baru gitu. Tarik kena ngacir. Mantep dah kalau gini dah. Knalpotnya aja tuh, udah racing pokoknya udah suaranya ge. Kayaknya punya motor baru dia. Wah, sore gini. Ini lah. Lek-lekin apa biar gitu? Banyak rezekinya. Biar bisa ngempanin anak lo, jangan nyusahin bae ya hidup. Jangan kayak motor yang ono. Nah, elah. Mang. Tuh. Set iya bener. Ya, kerenin ya. Motor baru, Mang. Lah, elah emang tebang-tebang apa? Nah, elah. Itu gusuran yang mana yang diukur? Yang sono. Sebelah sono no. Iya sih. Nah, elah warisan kayak gini ge. Masih bagus banget, Bang ya. Lah. Murun. Tuh. Keren Keren banget kan? sih, Bang, iya. Keren, Bang. Keren ya? Iya. Wah, sepak bola kayak baru semua tuh. Sampai motor baru. Mama ngapain sih? Lah ini tadi udah dilap ngapa begini? Lah, Mama ngelapin gimana sih katanya? Deh, padahal udah dilap tadi nih. Bener gak apa? Tuh. Lah, udah ada lagi baik. Itu bener, Bang, tuh ngelapin mah tuh. Gosok dulu ah. Itu masih pada kotor. Ah. Tuh. Air ora ada bagian. Enak. Tuh. Kotor. Tuh. Lah. Tadi udah dilap, jangan-jangan lu, Din, ini, Din. Kerjaan lu. Kurang ajar banget lu, Din, lu, Din. Ah, semua bocah diaglog si Udin. Gua ngerjain orang mulu dah. Kerjaannya dari dulu. Man motor gua baru banget lagi. Gua sih gua lapin. Udin tak kalau ketemu gua langsung. Gua kerjain lagi ya. Ambil gedean dikit. Mang. Mang. Lu balik Lah, lagi. lu si Din yang bener baik, Din, lu. Hah, kurang ajar, kurang ajar, lu, Din. Ah, alah, bangetan si Udin dah. Udah ngerjain lagi gue, durhaka lu, Din, lu. Sama orang tua lu. Ini kan udah tua. Nah, bener-bener lu. Gua sumpahin lu, Din, lah. Rezeki lu langka lu, Din. Tuh, apa kayak gini nih? Bangatan banget lu, Din. Deh, aku jadi sewot deh kalau begini dah motor dia. Deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No, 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 no. Iya. Udah nggak bisa.